çok kıymetli bir kardeşimizi, Doğu Türkistanlı bir yiğidimizi, bir hafız kardeşimizi, İmran Sadai hocamızı ben sahnemize davet edeceğim. Kur'an-ı Azimuşşan'ı hepimiz için seslendirecek. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor ki Kur'an okunurken susun ve dinleyin. Umulur ki rahmet olunursunuz. Sükunetle dinliyoruz efendim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ووجدوا ما عملوا
صدق الله العظيم. Muhterem hocam çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Sağ olasınız, var olasınız. Rabbimiz tez zamanda Doğu Türkistan'daki zulmün de nihayet bulmasını, zalim Çin yönetiminin bütün imkanlarının yerde yeksan olmasını ve dünyaya tasallut ettiği bu zulmün nihayet bulmasını da gören gözler eylesin bu gözleri diye dua edelim. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyoruz. İmran Sadai hocamızdan Kur'an-ı Kerim tilavetini dinledik.